borok dal nei tongo borok dal nei tongo jek namarok dal sake jek namarok sanaringya tei dal sake jek namarok sanani kothma kaham khnalai marok kothma kaham khnalai marok sanani ronglaiwan sanani ronglaiwan Pandani pailawa olang mani khorang pandana nai tunai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjakma tei chibai roi tini ni pandawa hain hai lamsok japyo belaike hambai narok jottona o pandana nai tamani bagai te kaitani kok thairokno khnaregei srengregei tamani bagai belaike hambai o mai kheno kaitani kok thairokno salbrum khnadi nang phalawa te uttori logoi manwana jeng tini khe khnalaiwana punukjakmani bijap remsane tang nei ni simi tangbrei jarana tui johon je punukjakmarok sajakmarok beba kaham khe sei narak baikha subraibono sajak sukha kaham mahankha kristoni kokno bo buino srai khe sawi khnari mankha bo wansukmarokno bo sia je phunukjakmani aborno che bo sei narago phunukjakmani bijapno khuk tangnai rok khnanai rok tai oro sama haikhe tongnai rok ni bagai alada hamari tongo johon o phunukjakmani bijapno poila motha kaisni rokni thanio se phunukgrao sagrao kathar khe tongbaidi kubui khe tongbaidi kaito no simi bukhari tongbaidi poitoi tongbaidi nei phari tei tamo bo phunukjak sajak jeng khnalaibana tamo khe sapang tang sakhnai sakang bukhana tiar khlai nalaigrana Suni khora hamjak mabai khairok mabai ring horei tongo nono hamjak mabai khairok mabai ring horei tongo nono knadi jisuni khora nin sum sok Jesus